in all levels, be it primary, PSLE, JC, junior certificate, BGCSE. We need you to have that hunger and curiosity to know what we do and how we can help you. Without that mentality or mindset to want to know, then our efforts are just futile. So I encourage every teacher here, every professional here to visit our offices, find out how we can help you, and unpack the investment opportunities in your region. E re ntswa thuto e le sengwe se go ka gwebiwang ka sone go supagetse gore Selebephikwe le kgaolo ya Sepedu e na le metswedi ya peeletso le dikgwebo tsa temothuo, bojanala le madirelo gareng ga tse dingwe tse barutabana ba ka inaakanyang le tsone ka bongwe kgotsa e le ditlhopha. With the tourism sector, re na le lebeletse gone gore kana we can venture into dam tourism. You may be all aware that we've got Litsebogo Dam around here, we've got the Dikgang Dam around this area. These are potentials that are ready to be unlocked by us. Because we are all investors, we are all potential investors. Come next year, the citrus project of 192 billion pula go tsena go 449 billion pula jaaka e le tebelo pele ya ngwaga wa 2036. Karabo Molosi, BTV News, Selebephikwe. Go agiwa ga lehelo la madirelo a tla bong e le boremelelo jwa thuo ya kgomo le dihutshane kwa kgaolong ya Serowe go solofetswe go godisa mohama wa temothuo mo banneng ba kgaolo eo le lefatshe leno ka bophara se se tlhalositsweng mo palamente wa kgaolo ya Serowe Bokone re Baratiwa Matlhotlhe jaaka a na buisa phuthego tsa kgotla go kgaolong eo Mojadi Mokibelo ka pego. Mohama wa temothuo ke nngwe ya puso e tsetseng go godimo e bile e itemile go rotloetsa Batswana go nna le seabe se se bonalang mo gone ka ole bogadi bo gaufi mo go direng letseno go thama ditiro le go godisa selekanyo sa dijo mo lehatsheng go agiwa ga lehelo la madirelo a tabong e le boremelelo jwa thuo ya dikgomo le dihutshane go supa kgatelopele mo maitekong a puso. Ba ruile kana mo Serowe Bokone ba gae ba ruile dipudi tse dinte ba ruile dikgomo tse dinte ba ruile mebuta ba ruile mogodi yana o ithala ile gore ga gona le helo le ka nnang re ka kgapetsa dio tsebe dita di bonwa di beilo go ba go dirwa di auction jalo Batswana bo mo gae le bone ba nna le tshono ya gore ba ye go rekisa gone ho ke nngwe ya project e ntšha e leng gore e ta mo Serowe. Jaaka ditamelo ditabo di gorogela mo banneng gore di ba tswele mosola le bone ba tshwaela go le ba gona ditagi tse dintsi thata mo baneng ya re ha o tsamaya gongwe le gongwe ya la utswa selo gape katse nata ga re tswe ke go mo gontseng jang batsadi ba tidimalo ga ba rate bana ba bone ga ba thokomele bana ba bone ga re go masoko la gona ngone o tsenang sekolo me ga ba itsitanyiki ka re ke ntsha bana mo dijarateng gore be sekolo ba ba pile le bana ngwana standard 2 ga tsene sekolo motho o tloelang go ga bone bo katse kgantelenyana wa go rekisa ene tshimo a gago ko masimo a o e rekisala a e rekisetsa yone katse mme o ithala le gore batho ba ba rekang gantsi ke ba tswang ko ntle ga lehatsi ba tswakwa ke bone ba rekang lehatsi mme ba le rekisetswa ke bone ba ba jang bo katse mme o ra ne re go hela ba le dikgomo tse ditse mo motseng tse ile gore ke ipotsa gore a ga ne beng ba tsona mme dikgomo tse ne le beng ba tsona ba teng mo Serowe la ba itse o na le ditshwanelo o na le dikgomo ditshwanelo tsa gago ga di hetetsa ditshwanelo tsa motsadi e leng gore ene ga batle gore dikgomo di mo senyetse sa se dirileng ditshwanelo tsa gago o na le dikgomo di hella ha ditshwanelo tsa yo mongwe di simololang teng mo go tse dingwe mo palamente re Mathothe o tlhalositse gore go ta hokotsa mosuke wa dipalopalo tsa batho ba bantseng ba latela ditirelo tsa sepodisi ko Serowe. Mojadi Mokibelo, Botswana Television.
moeteledipele wa sekolo se rutuntshang ka tsa madi sa Finlit Academy Kathy Sibanda a re go nna le dikitso ka tiriso ya madi go botlhokwa ka jaana go ka thusa setšhaba segolo jang banana go lepalepana le dikgwetlho tsa itsholelo ka jalo a re go tshwanetswe ga rutwa banana ka tiriso ya madi le go a boloka ba sale ba botlana mme Sibanda o tlhalositse se kwa kalosong ya baithuti ba dithuto tsa madi go boletse mang boitshwarelo ka pego. Mo nakong eno diphetogo tsa sešwa di tsweletseng ka go ama matshelo a gompieko ka ditsela tse di farologaneng go setse jaanong go le mo mpaananeng fa go nna le sebolokelo sa madi se se itshitetseng go le botlhokwa mme kana jaanong gore madi a tsene a bo a sa tswe ka phata tsa menwana ke fa fela mongwe wa one le ene a itshitetse ebile a ipapanne ka dikitso tse di tlhokegang go a boloka ka jalo mokgatlho wa Finlit o bona go le maleba go thathelela tsa karolo segolo jang banana ka dithuto tsa tlhokomelo ya madi. We live at a time where financial literacy has become critically important to everyone, regardless of their age, whether we are talking to kids, kana bagolo, whether we are talking to people who are working, people who are not working, students. Each and every person needs to learn money management. Financial education is a lifelong process, so we ought to continually sharpen ourselves. It is through education that we can get or acquire those necessary skills that we'll then later on use to make sure that you invest properly. So education has been established to be one of those key factors that would develop or assist you to develop those necessary skills. And some of researchers have shown that if you are highly educated, you tend to make better financial decisions. Go ya ka baitsanape ba tsa madi go tshwara madi mo go sa siamang gangwe le gape go ate go tsale mathata a tshwana a botsogo le a mangwe. You might find that most of us as parents indulge in what I would describe as impulsive buying, whereby you end up most of the time buying things that you don't normally need. And this normally would end up putting us in unnecessary debts, where the end result of those could be stress. Also, even parents, it might even affect relationships at home. Mokgato o ruta bana mefuta ya go boloka madi, ditsamaiso tsa dibanka gareng ga tse dingwe fela di alogane le tsone tsa re di amole go le gontsi mo thulaganyong e. From this quiet, we learn that budget helps us to spend money well. Re wa bedi wa tlhalosiwang fa ba fitlhetse ba tlhokafetse letsatsi fela pele ga la boipuso kwa kgotleng ya Buhe kwa motseng wa Letlhakane. Mokaona polisi ya Letlhakane Superintendent Michael Mapepu a re tlhomiso di santse di tsweletse mo kganyeng tseo mme ba belaelwa bone ba santse ba tshegeditswe ke ba sepodisi se ba etsente mapodisi a ba boela kwa baitha ba tsaya ba babedi ba ha ba isa ko hospital ba itha ba confirma gore ba tlhokahetse banna ba tlhokahetseng ra ke banna ba dingwaga tse 26 and 28 ba ile gore ke ba khota yone ya Buhe mme ra ntsha letsholo jono bosigo jono jo ya re maphakela ka bo 10 o'clock ra be re setse re tshwere ba belaela ba le 8 ba belaela ba le 8 ba ke bana ba ile gore ba ranger from the age of 17 to 39 ba le tseba ile go le khote ra itse ke batho ba ile gore a ka re bua jana ba re mandilwe ba setse ba le ko prisons ba bangwe ba ile ko Moshopa ko boys prison. Mapodisi a tlhalosa ga ba tshwengwa gape ke dirukuthi tse di thukutang banni di tsa bone mo malwapeng. Dikgwedi tse pedi tse ne di hetatse ra thaselwa ke banna ba ne ba tsamaya ba le segopa ba tsenela batho mo mantu ba ba khama ba tsela di tsa bone ka ra emela ka dinao ra esala morago go ithele re tshwara banna ba ka nna 7 banna ba 7 ba mma ya re ha re ntse re ba connecta ra khone gore detecte di sini di ka nna 4 tse leng gore bana ba khama batho ba tsadi di laptop ba tsali di cell phone so dio tse re ne ra khona re di tshware le bone banna ba orra re ba tshegeditse mme kana bana ba re ba tshegeditse go a supa gore go mo ke syndicate se leng gore ke Batswana ba kopane le Batswakwa yano khanyera ke jone bo raija one ka gore ha batswa ha yano ha ba phathaletse go nna bokete bangwe ba tsamaile ka dithoto. Mapodisi a ikuela mo setšhabeng go thusa mo ntweng kgatlhanong le tiriso ya ditagi segolo jang mo bananeng ka seo se baya bokamoso jwa lefatshe leno mo diphatseng. Se ba etseng Tebogo, Botswana Television, Letlhakane.
Tshwaragano ya batsadi le barutabana ya agalelediwa ka go dumelwa e tlisa maduo a itumedisang kwa sekolong sa Masunga Senior Secondary School ka se gapile maemo a ntlha la bobedi mo dingwageng tse tharo tse di fetileng. Se se senotswe ke modulasetilo wa lekgotla la batsadi le barutabana la sekolo seo Re Moses Mputsana kwa moletlong wa go ipelela phenyo le katlego ya sekolo seo. Abigail Madorobo Kapego. Batsadi le barutabana ba na le maikaelelo a le mangwe fela a go bona fa ngwana a ithuta ebile a rata dithuto tsa gago. Re Mputsana a re sekolo se kgonne go ntsha maduo a nametsa mo dingwageng tse thano tse di fetileng e le ka tshwaragano magareng ga batsadi le barutabana. Masunga Senior ba phamotse maemo a ntlha mo ngwageng wa 2020 le 2021 mme ba tswa mo go a bobedi ka ngwaga wa 2022 mo makgaolakgang a setha sa bothano lefatshe ka bophara. Ke re ko di PTA tsotlhe tse di mo North East ke kopa gore le bereke le barutabana le bereke le bagokgo. Rona tiro ya rona as education officers, we are to control the state's academic standards gore thuto e nne ya boleng. Bogosi bo kailwe fa bo le botlhokwa mo thutong ke ka mo seabe sa bone se ka thusa mo go lwantsheng maitsholo a sa siamang a baithuti le go tokafatsa maduo ko dikolong. Pastoral policy ne re setse morago to the latter. Sekolo se le re se kgaogantse ka di-house mme ebile house nngwe le nngwe e itse tiro ya yone mo sekolong le ga ne go organisiwa di-event yana nne house nngwe le nngwe e itse gore nna ya metiro ke eng. Bo head of house ba re ba hile di-subjects re ba hile barutabana gore sekolo ne di le dithano mo sekolong se se tona mo sele ga re thusa go tsamaisa sekolo go se bokete thata. Itshepe, believe in yourself. Ke tsaya ke re malatsinyana ono thuto e tsamaya e thabologa mme ga e thabologa e kgona gore o e lebelebe go tsietsa o botsa gore nya mo nnang ka kgona ga kwa nna